фондаў нацыянальнага мастацкага музея ў яго філіяле доме Ваньковічаў прадстаўлена больш за 50 арыгіналаў, многія з якіх раней не выстаўляліся перад шырокай публікай. Гэта работы Пятра Захарова, Фадзея Гарэцкага, Івана Лучанінава, Васіля Трапініна, Максима Ісакрата-Воробьёвых и инших. Это современники Валентия Ваньковича. Мы эту выставку открыли в год, это 220-летие Валентия Ваньковича. Это произведение его, это современников. Это почему портреты? Это, во-первых, потому что это Валентий Ванькович, большая эта часть это его работ, это портреты. А во-вторых, это потому что это называется она эпоха романтиков. И в то время, это в начале 19 века, это портрет был очень популярным жанром живописи. И поэтому художники это воспевали. Бадай толькі паэзія ў 19 стагоддзі магла супернічаць з выяўленчым мастацтвам. Сцвярджае гэта і пераклічка ў партрэтным жывапісе з паэтамі таго часу. Напрыклад, пэндзлю Валентія Ваньковіча належыць партрет пісьменніка Адам Мицкевич на скале Аюдах. Это самая такая, скажем, романтическая и самая известная работа. Это, к сожалению, у нас это в залах нету подлинника этой работы, он находится в Варшаве, но у нас есть копия этого портрета, которая выполнена польским художником Ричардом Примке именно для нашего музея. Мицкевич был же другом Валентия Ваньковича, и эту дружбу Валентий Ванькович пронес через всю свою жизнь. Когда он уехал в Париж, то он жил у Адама Мицкевича и умер, можно сказать, у него на руках. Афіцыйна выстава эпоха рамантыкаў Ваньковіча і яго час працуе да 17 студзеня, але супрацоўнікі дома Ваньковічаў мяркуюць яе прадоўжыць на некалькі месяцаў.